Sabay-sabay. Sabay-sabay tayo. Sabay-sabay. Ay, itaas ang mga kamay at iwagayway. At sabay-sabay. Sabay-sabay. That's the way, aha, aha, I like it, aha, aha. That's the way, aha, aha, I like it, aha, aha. That's the way, aha, aha, I like it, aha, aha. That's the way, aha, aha, I like it, aha, aha. Timsong dayan kang kuan, timsong dayan kan mga balo. Aloy na baga. Gari mga tugang kuan na. Gari pila na. Pagkapon-pon mga dekat lamang nga nagkakortosiya sa mo na nagdagong sa imo. Kung ang pigkatabil mo na naman ngunya na hapon na. Kumusta pon sa tuyang hapon? Kumusta pon hapon? Sabay-sabay giraray. Merindal na, merindal, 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 merindal. Kasi naggunting sa mo tabi, Ronald. Gari marayan pa ka, mga marayan na pagkagunting sa mo, ha. Gari marayan man. Kaya gusto ko naman araguran ng mga style na yan, eh. Buhay pa sa nagunting sa mo. O ralapo na, ralapo. Di man lina po, ah. Ronald Baldo, ang tatuyang partner. Mga tugang sa Technical Department, good afternoon po, Pilipinas. Mga Bicolano sa Manaparte-kan Mundo. Yan. Good afternoon po sa may mga birthday, may mga... Aha, may mga birthday ngunyan, may mga birthday ngunyan. Tabi, ha, happy day. Birthday ngunyan ni Mayor Geraldine Rosal. Mga birthday ngunyan ni Mayor J. Rosal. Ang sa tuya, tabi, mga tugang na tataramon. Hali po sa research ni Ronald Baldo sa iyang abilidad. May imprimatur tabi ni Chu Jigo. Chu Jigs, maray na hapon. Ang sa tuya, tabing tataramon. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong Ang sa sabihin. tuya, mga tugang natataramon ngunya na hapon, alimpoporo. Duman sa mga podkaronan, arimpoporo. Ha? Duman pa lang sa source, mga pod, alimpoporo. L-E-D-L, alimpoporo. Sa mga podkaan, arimpoporo. May mga tao baga do ang arimpoporo. Namamali siya nito yan. May tao na do ang arimpoporo. Ika Jerome, parang arimpoporo mo. Dua, talaga. Saan ang saro? Saan? Sabay buda sa likod. Ika ang arimpoporo sa may puson. Nagadigo yan. Nagadigo yan eh. Si Sarah, pero do arimpoporo ka ni Sarah de. Si Sarah, kung bagay ni, basta, para do arimpoporo ka ni Sarah de. Ang mga babayi, kadaklang kan saro, di ba? Parang nga rin pupuro ka ni. Takundua, dahil mo mahugay kimaray ang buhok mo, di ba? Saan mo makakuha nga rin pupuro? Ang aring pupuro, mga tugang nasa payo. Yan. Paminsan, makuha mo dyan sa may puson. Biguro, aring pupuruhan ka dyan. Yan po ang sangkuhan, yan po ang makukuha ang mga tugang sa, yan po ang makukuha sa payo. Ano ang English ka na arimpupuro? Ang English da ka iyan, sabi ni Ronald, kaulik. Kaulik? Talaga? Kaulik? Kaulik? Talaga? Ngunyan ko lang nasabutan ini ha. C-O-W-L-I-C-K, kaulik. Yeah. Tama pa de, Dr. Grace. Ang apod kan mga tugang bumbunan, ang apod man da ka nag-auto-spell. Natasunta ka dyan po. Kaya pa de, mga ora auto-spell mo, bumbunan, ayan na, arimpupuro, arimpupuro mo ngayon. Kaya, ako nga na, arimpupuro ko, gariwara na. Nawara na sa arimpupuro ko eh. Napuna sa kuyang arimpupuro, ta. Pag nagdinipis pala, nawawara ang arimpupuro. Diba? Good afternoon, Tabi, sa mga tao na may arimpupuro.
kung sa bata ng arimpuporo, balti ko na tao daa. Yung mananggal, sabi kan ay ngaya nini, ang aki mo ngaya, duang arimpuporo. Nataman ngaya may baltik yan. Makulog ngaya ka ng payunin ng magagom. Arimpuporo. Yan. Arog pala niyang gan. Pero iyan na arimpuporo, usually iyan po mga tugang unflow kang pagtubo kang buhok. Di man kitaw na dahil arimpuporo, permitaben igwa. Tadya, mailing mo dyan sa pinakapuon kaan, dyan mga tugang ang kuhan, dyan tabi ang talibong kambuhok. Yan. Dyan tabi nagupon ang buhok nin tawo. Kung paano siya tabi nagtutubo. May purpose yan kung natatabi ang tawo, igwa ka yan. Ang makonsulo, kung igwa kung nailing na tao, nang arimpupuro sa may angog, yan mismo ba na hairline? Yan mismo na hairline. Yan po dyan, mga tugang an sa iya tabing arimpupuro. Yan, Okay. O, yan tabi sa tuya, mga tugang na mga tataramon ngunyan lamang na hapon, digdi po sa tuya tabi na programa sa DCGB. Iyot, aram mo engineer mer, iyan ang pigtatramong ini, gari man anggad igo akong nahiling, kan mga panahon, may tato pati. May tato na gari nakautwal baga na sawa. So gari baga nakautwal na, nagupuro-puropot na sawa, nakahampang duman. Kaya guday ka basta matakot ka magkapot. Bago na mo, tutok wagun ka mga tugang kang sawa. Di ba? Kaya yan tabi, mga tugang ang sa tuya lamang na mga dagdag na kaaraman. Ngunya na hapon, digdi po mga tugang sa tuya na programa, Arimpupuro. Yan. Kumusta lamang kamo dyan? Okay? Uni si amigong Frank Narazon, may pinuruwad sa ko. So, taga-subagong aga, may huminapot na sa kuya kaining babae. O, nita, may naghahalat talaga kaini. Tabi, kaya, ano yan? I-announce ko tabi sa endo ini, tangani na, diyan naman kan, sige naman ka ng harala, tangani na masabutan po nindo, mga kababayan. Ang Kiwanis Club of Legazpi, a health consciousness project tabi ini ninda gigibuhon tabi ang Watch Your Health 2024 diyan sa Bagong Bayan Central School Covered Court alas 5 din aga hanggang alas 10 din aga. Date tabi yan, ang dates tabi July 24, August 4, 11, 18, 25. Yan. Di katabi, Ronald, gusto magpa-check up. Pero ito kayo recommend naman. Diba? Maunit tabi mga services, FBS, blood sugar, fasting blood sugar. Ako gari mapahiling ako kan dugo ko ta. Gari nagdroda ko patantula ko, nakamali siya ako Basta, gari nagabat-gabat ako Creatinine para po sa kidney, uric acid, arthritis para sa arthritis, is GPT para sa liver, total cholesterol, urinalysis, ECG with impression, triglyceride. Ining triglyceride so sa dugo ini. Aramon ko ng dugo mo mahibog o malapot. O kung ang dugo mo tabi blue o green ang dugo mo o itom ang dugo mo. Tamay mga tao baga na ang dugo itom, patanto lang itom. Nalimos na daw sa mga pelikula, Engineer Mer, ang buto mo ay kasing itim ng kung ano yan, kasing itim ng kalabaw. Marog ba ka? Kaya may tao talagang maitamanto lang. Buda mga tugang dugo green. Maaraman po dyan. kung lalaki kang nagsagin-sagin ka, nagarelarkehon ka, pag iyan po pighiling dyan, mailing ang green mong dugo, confirm yan. Sabi si Pading Chris, kaya mo niya pa di, parang ngayon, kaniguan ngayon pa di. Dahil mga naghihan ang sa medisina HDL, good cholesterol. LDL, bad cholesterol. CBC, complete blood count.
months. Yan. 1,200 pesos with free consultation on site, medical check-up, surgical check-up. Yan. Okay, yan tabi. Anapon din si George Diaz, 0933-869-9173 para sa mga kahaputan. Buda tabi si Barry Baloloy, 0917-138-0836. Okay, aron kay ni. Bago kita sa mga samno, nagapon sa ko si Teacher Ophel kasuhapon. Si Teacher Ophel, tabi, nagapod, pwede nga urgent nga ya ini, urgent nga ya, baka nga ya may paradangog ka dyan o kagababayan ka dyan na interesado nga ya na mag-apply digdi nga ya ta, kay puhan marasanat sina nga ya kilima. Lima na sana nga ya ang kaipuhan mi na tao para nga ya ano yan, malawos nga ya ini na ano yan, ini nga yan na dressmaking ni na kurso. Tayo na sana nga ya ang kulang. Kaya nga ya, baka nga may nagdadangog nga ya si imo dyan. Deadline, mapuon na pati nga ya sa, doon supon ka ito, gari 22 na supuon, perang aldaw na sana nga ya, kay puhan may tabi nga ya kikwan, ano kay pan may nga ya tabi ki, ano yan, 16, ay, sorry, kay pan may nga tabi ki, 5 na sanang tao, na interesado, mga tugang na, mag-entra, di ba? Didi nga sa scholarship program. Magdidi nga niya po sa Sunshine International School Skills Training Development Center. Hello? Hello, good afternoon. Good afternoon, boss. Pwede po off there. Up there. O, sige. Ano ito? Senior payout? Nata. Ay, Inspector, iyo mananggad pala. Apo ko sa edit mo niya na Manila, Apo ko sa edit mo niyan. Iyo po, okay, sige, thank you. Okay, bye, okay. Sige, sa edit, baka tabi nagdadangog kata. May reklamo tungkol sa payout kan mga ano yan, kan mga senior citizen. Tabi, may reklamo. Kapon ang tawag doon si Chailita. Balikan ko lang itong istorya tungkol mga tugang sa ano yan sa pangangaipo tabi kan Sunshine International School. O so mga interesado tabi diyan, kay puhan tabi ki 5 na sana babae o lalaki na interesado tabi na mag-adal sa dressmaking. Kung paano tabi mga tugang kamo mag-apply, darahon tabi ang sendong high school o kaya senior high school report card. Apera kan senior high school report card tabi, apera kan senior high school report card, darahon kung kamo college student na, nag-eskwela kamo sa kolehiyo, tabi, darahon tabi nindo so sendong college credentials. Iya po, yan tabi ang dadarahon nindo, Yan tabi ang dadarahon nindo. Tangani mga tugang na maka-qualify kamo sa pag-intra. I mean, sa pagiging scholar. Di maghadit kung day kang pamasahe rual daw. Di maghadit. Nga day kang pamasahe rual daw. Di katabi ki kwarta ta. Igwa tabi ni ki allowance mga tugang para po sa pamasahe. Kaya nga ni kamo scholars ta. Deng rason na day kamo tabi makakalaog. Dapat full-time po kamo. Dapat full-time tabi kamo.
adi naka full time ka mo, dapat daing trabaho, tabi interesado ka na mag-aral kan dressmaking ta, ini po diretso ka tatawanan ki NC2. NC2. Yan, national ano nga na NC2? National Certification o National Certificate 2. Yan. Number 2. Yan, tatawanan ka mo ka yan. Diretso na tabi yan i-evaluate dyan mga tugang sa Sunshine mismo. Okay? So, pirangkay po tabi na estudyante para sa dressmaking scholarship, 20. 20. 20 kay po tabi. Dumalagan tulos ka mo duman sa Sunshine, ta urgent po ang pangangay po kang eskwelahan para po dyan. Okay? Yan. Okay na tabi. Hen, pwede makikontak sa PSO ta may nakaparada pong bakho. So bakal ang ruida digdi sa may mo illegal parking. Dapat i-clamp ini. Saan po yan? Saan po yan na lugar mo? Paki-kwan daw tabi. Paki-kwan daw tabi. Paki-text daw tabi ang exact location. Grabe naman. Parang pagklampong ka na bako na kanakula kang ruida. Latusunta ka dyan na. Kaya naman, sabi kan mga gurang, pigdiversion mo naman ako. Gari pigdiversion mo naman ako kan, uyog-uyogon mo ka, kadrakula kang rueda ka iyan. Tapos, ano yan, ipapaklamp mo yan. Madali lang ta. Pighanap ko sa number ni Cha Edit Manila. Sa number ni Cha Edit na Manila daw. Ito ganito kung tama ini yung kung ano to, so nagreklamo pa lang sa mga senior citizens tabing nagdadangog dyan. Maray na hapon, mga senior citizens tabi 0918 ay, anata ini, iba maso na 0918 957 98 pero nataman na, ano pala so issue? Lat ka na. Naroon naman ko, supila ka ito. Supila na kwan. Ay, wala. Supila na haralabaon, buda. Kaloy da makarelease kang kwan, kang kwarta. Cha Edit Manila 09 number ni Cha Edit Lugod 351. Madali lang po. Ade magiro diyan tayo kitang mahiwagang tanog 05. Baka lang magsimbag digdi sa number na ini. Nagkunta ko siya Yan. Gari nag-ring. Gari yun na ini. Yes. Baka lamang. Chaydit! Hello. Chaydit! Good afternoon. Good afternoon po. Dunya Edit Manila. Po. Si Henry M. ang lalaking hindi inuumaga. Hindi mo umaga. Ano lamang sabi? Oy, under ka tabi, Chaydit. Uni, may pabot kami sa imo. Ikapangon niya ng presidente kang senior citizen. Oo. Opo. Nag-payout na kamukan. Sa 2025, yan pa ako. Okay. Sa bagay, hanggang kapagayod, mga garo hanggang kapagayod 2030. Makusugong ka pa? Oo. Nag-payout daw sa mga senior citizen kan uminaging aldaw sa Legazpi Convention Center? Iyo po. Sa mga, ano ito, mga social pensioners? Hunyan. Tama. Arog ka ini, may nagapon sa kudigdi. Nadang ko itong nag-apog sa imo, teka ng oras. Ta itong sumatanga na. Matanga na. Mahalas na din natin nga ni Pio, kaya nag-tanong ka na sabi mo, sumasunod sa nangaya. Udto na daan nagkapuon, buda, gari kahaloy makarelease kan kwarta. Ano pang nangyari naman sa edit na? Sabi ko nga mga nyako, mapod kita kay Chedit para dahil na maulit dyan. Ano pang nangyari duman? Dahil man ako duman kasi itong payout na ito para ito sa senior citizen na Provincial Government of Albay. PGA ang kapot. Tama pala sabi niya. PGA. So, ano to na payout? Ito so national, DSWD. So, kainot-inuti pang mga pagtawag. Okay. Ito sinagi ng 1,000 na yan ang payout. Iya po. Sa DSWD ito. Okay. Inot pa sa itong
na nag-pay out to LGU, Legazpi Local Government Unit. Opo. Ikaw ang magana ang Legazpi, yun pa kang PCA. Okay, okay. Ngunyan, an LGU, 500 pesos per month. Okay. Quarterly, 1.5. Iyo. Gary, ang So, pinagsasabi niya po PCA. siya, Edi, tamala sabi niya, ang nag-release da sa Provincial Government Treasurer's Office. This is sa Kapitolyo, ini. nga ni. Oh, Provincial Government of Albay, di man ang pwedeng kita o bigi sa LGU. Iyo, iyo. Arog kay ni- Yaon man sana ang opisina, Ano yaon man po? sana ang Kapitolyo. iyo. Arag po kayo ito, may Tagaligaspi po na beneficiary duman? Iyo po. Kaya baga, kasi anong nangyari kang CPN iyan, yan yung masabutan dati kang kabos. Oh. Ang Legazpi, pwera kan tukanda DSWD, ikaw kang to LGU Legazpi. Kita sa nakaandiki sa probinsyan, may LGU na sa mga munisipyo dahil mga kayan. Haluyo na tabi yan, Iyo, tayo pa ni iyo. Mayor Noel. Naintindihan ko ito. Ang LGU LGU ang apod ni Chantal sa Legazpi yan. Oo. Ngunyan, kan during the time na na-elect baga si Governor Noel, niya man sa provincial government na makadagdag man si mga social pensioner sa bilog na Albay. Dinagdagan kitira ko. 500. Na yan, na nagdibuan, nagpaportasyon sang ang pang lalawigan, nagkagot ipundo iyan na I see. pahali sa provincial government Okay. of Albay. Okay. Pagtukaw ni Governor Rex, Greg Opo. Lagman, pinasigi ito sa maray man sa programa. Okay. Maray baga, nakatabang. Mhm. So, ang Legazpi, ang PGN tig-apuntabi throughout the 15 municipalities and 3 cities covered kayan. Pero may mga criteria mang diraray. Dati, dapat susunod. So, kaya, ang Legazpi, igwa mang kita dyan na 1,000 plus karusyan sila. So, manusok po ang number. Okay. Sa kami Okay. nga ni sa barangay 18 man ang samoya dyan na PPA ang pensioner. Opo, okay. Distribute yan sa tapos na 70 barangays. Okay. Arog kayo tabi, siya, Edi. Itong payout na ito, Legazpi City sa na itong payout. Iyo. Legazpi. Kung sabihin, tabi. Naman baga sa LC3. Yeah, okay. Kung sabihin, tabi. Ang gibo ka, ang by municipality, nagduduman ang taga-treasurer's office ng province sa mga payout. Iyo, okay. Nasabutan ko Oo. na. Kung sabihin, tabi, 1,500 gabos ang magtagaligaspi ka, tama? 500. Ngunyan, naging 3,000 sa pinulekta ninda, naging semestral man sa PTA. Iyo. Good for 6 months. Ade? Pero, sa masunod na pagpurubrahan, mabalik sa quarterly. Iyo. Araw kaya kayo ni edit so issue. Baka pwede mong i-shout out ini sa enda pag nag-meeting ka mo. Piga para halat da aso treasurer, kahaloy magabot gari malas ng suna. Yeah. Itong isa ng issue duman na baka pwedeng ma-coordinate nga ninyo during the meeting na paano kan halabaon da aso supila duman sa luwas. Bata may niton. Iyo tabi, may meeting man talaga. Kaya, kaaga, may meeting kami sa ATSA, Albay Senior Citizens Association. Ayan, very Ako good. po, presidente, mang giraray dyan. Opo. Iti-take up ni Tabi yan. Tapi naisip ko nga ni Mas PSWD. O kaya man duman. Si Miss Thea. Yes. So, vocal person. Kailangan duman. Kundi medyo nalit man ang ganda. So, pag payout na nagurag po 11 o'clock na something. Iyo nga ni. Sa bata may niton. nadismayo man ang totoo. May nadismayo. Iyo, nagreklamo sa mga gurang tamay na dismay. Ano daw nakaabot ito Iyo. sa Karaman Kantesurera tabi sa probinsya? Dahil kasi na masabutan kung na-late man sa pagkuhan nila sa bangko o kaya sa tabi i-clear mo yan. Very good. Pagkurunan Yes. Okay. Kung ano ang magiging
Kung bakuna duman sa, mainitin man talaga duman sa, So, Iyo po. Okay. kasi sa LCP baga, mainitin baga mo da, ikaduwa, para yun man. Oh. Nag-inform baga mangki. Para mo na, tricycle, ano ba, kada mga mangki, mga, bako sige ang agi kan mga, tricycle, mga kipit, mga so, kaya tabi, sa may meeting kami, Opo. magkururunan may tabi iyan. Ay, very good. So at least tabi, ang purpose man sa nagkaito na so nag-apon sa muya digdi na. So dahil na maulit ito, na dahil na ngayang madismayo, dahil na ta. In fact, nagtatapon naman sa kuya o PSWD o magkururunan tayo sa meeting, sa aga. Opo, very good. Okay. Yes, yun na po, sabot ng tabi. Salamaton tabi, Cha Edith. Salamat tabi, Salamat tabi sa... Hain ako. Hain ka? Hain ka po? Feast day bagangon niyang kan Our Lady of Mount Carmel. Nasa kwan ka? Auda una siya natabi ako sa residence ni Mrs. Dumalasa. Teko tindang heirloom na image kang Our Lady of Mount Carmel. Pero ini kami, pag kaining mga fiesta, kami nagdunubiya digi. I see. Okay. Isabay mo. Nakamisa pa sa natabi ko ng Senior Madrid. Iyo, pakisabayan man tabi ako. Chadit. Isabay mo man tabi ako sa pangaji na mapakarayan sa tuya. Dahil kita makon sa tukso, asin mapakarayan sa tuyang salon. Ang prayers baga, para sa gabos. Number 1 po. So, din ang po ako matukso. Portis. Opo. Lalo na portis tabi na ang mga tao doon magpariniwal. Dakol ba kung yan ang nagbibinipisyo sa purpose? Okay. Okay. Salamatan po. Salamaton. Kaya na mga ururihan. Yes. Okay. Salamat. Okay. Ingat po. Ingat. Okay. Thank you very much for calling. Okay. Bye-bye. Yun na. Edith Manila. Edith Manila the Great. Yun na. Digyan na kita. Inutunta na muna yun nasa tuya mga tugang na mga mahiwagang tanog. Imbis bagong pa kita magdisuro sa pagkabuhay ng tao. Ang oras na gidalagan. O ni tabi ang sa tuyang mahiwagang tanog. Dapat mo kunindo ini. 100 pesos na tumatagingting sa makakahula kang mahiwagang tanog. Aber daw, sige daw, perang bulan na ini, perang simana na ini. Tabi, magapod sa 0928-777-5548, 0966-203-0034 para po mga tugang sa mahiwagang tanog. Pero bago yan, ang mga helang satay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pagirom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago sintanganing maging maugmang atay kay puan po nasabayan ng Protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud at sin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin halis sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid antioxidant na probadong epektibo sa pagtuon ng proteksyon. Sa rol daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni may bisyo man o wara. Mahilig uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na. Para sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Okay. Hello, good afternoon. Good afternoon po, sir. Yes. Ano po ang tanong? Po? Ano po ba paglilingkod? Ano po po? So, yellow. Na? Iguguyod. Tiguyod na yellow? Anong yellow po? So, ice? So, nakulaan mo na sila yellow. Sa bloke? Yes. Sarong bloke? Opo. Uy, madam, ang sa imong simbag may pagkaumagid. Iyo, may pagkaumagid, buda may pagkapareho.
Sala, sir. Sala po. Okay, bye-bye. Bye-bye. Okay, bye-bye. Ang simbag niya, Junior, Ronald, may pagkapareho, buda, may pagkaumagid. Sasabi kan mga trabador ko kayo, kita raman sumason, so para mix lakan simento. Ngaya, amigo, ang pagka-mix mo ngaya, day bale ngaya, mas ka, dapat nga, makapareho ngaya ka ini. Sabi kan saro, iyo ngaya, dapat nga, makaumagid. Di ngaya, makapareho, buda, makaumagid. Yan, okay. Nagbabaha ang salog maayo na hapon tabi. Sala. Planer. Mali. Kasi bago, minabakal akong planer diyan sa may Ayala, ta naka-sale, mahalon. Minabakal ko ta ako eh. Ta gusto ko mag-adal na magkuro-karpintero. Baga para apod pa kita kitrabahador. Ang kulang ko sa gamit sa harong Ronald. So, ano ito? So, ano ito? So, ano ito? Welding? Yan lang ang kulang. Naghalingan ako sa online. Hindi ko na magparapo doon sa hermano mo. Yan sa nang kulang. Pang welding machine, kompleto na ako. Yero po na pigoyod, sala. Pigtas po kang bako na may baybay, piglipat sa truck na may sa may kwarihan habang nagtatangad si sarap yun ka mga salbatana ka mo. Kamo daw na mga sala. Pigtulak na kama. Arog ka ini, tawan ta kamongklo, ha? Yero po na pigoy, arog, tawan ta kamongklo. Piguyod na langkoy, sala. Arog, tawan ta kamongklo. Ang totoo tabi, pigpush ito. Bako sa guyod, pigpush, pigbusol. Ano ito? Mga tugang na pigbusol. Sabi ba ka nagapun sa kuyang babayi, so yelo da na pig-usol, pigbusol. O, tama. Naramdaman ko kanya ang parigi sa mo sa Angie. Ang wording ni Angie, pigbubusol, ngaya ansarong ordinansa. Basta pigbubusol na term, naramdaman ko si Angie. Pig-usol. Di ba? Ano na? Sabi ko naman kay madam, susimbag niya, gari nakapareho duman sa simbag na tama. Dali na. Ano na 15 minutes na sana, mga tugang masara na ang mahiwagang tanong. 15 minutes. 6 minutes na sana. Ini po, pigagamit ta ini. Pigagamit ta ini, oral daw. Mailing mo dyan sa sala, sa restaurant, sa kusina. Mailing mo sa mga opisina. Mahiling mo sa mga catering. Sa mga, saan mo magkairiling ini. Basta, pirmi kayo ni Igwa, tabi, dahil pwedeng dai. Tabi. Kaya, medyo ba nakaumagid sa yelo? Sabi ni madam. No. Pigbuksan po na sliding door, sala. Sala. Kailangan. Duwang simana na lamang ini. Sarong simana na. Sala po, ay baka igwadig di sa ibong. Baka may nag-chat sa kuya, ha? Madali lang. Dali kung may nag-chat. Baka po may nag-chat. Yan, madali lang, ha? Tabaka may nag-chat. Apog. Lato Santa Caronal na salbatana ka na. Sa tataramon pala. Ano na? Di naman nag-arandar naman sa mga kaisipan. Sabi, pigpush tabi na kaputol na yelo. Sala. Salaon, boy. Salaon. Salaunon. Lat ko na tali yung takot igwadigdi. Baka yaon sa baka nasa online sa mga pwedeng makadiskwito. Alright. Pigbusol na tukawan, pushcart.
Sabi ni Lee ni Nena, Joseph Nares, iceback po ng isda na pigbosol. Teng Monreal, Rodrigueza, Pigoyod na lamesa, Blender, Kielo. Sabi ni Joseph, Eric Bes, Garo Ice Crusher, King Reginaldo na sa Bangkiroan. Good afternoon, amigo. Apodan mo supag, ayo palan, adi supag asa palan. Darwin Bean, Beth Bigueras, happy fiesta po sa mga taga-barangay Galicia, Rapo-Rapo, Rakion family. Beth Bigueras, pa-shoutout po sa mga taga San Pablo, Bakakay, Cagraray Island. Okay, o sige daw. Na-develop, so, anong latest kasi bago sa Pag-asa? Na-develop sa Bagyo? Dahil man ano? Dahil man na-develop? Alas 12? Dahil man? Dahil mo na dang, di ko na po si Sarah, takas bagong tulad, nagkakaon ni Neo dyan sa, ano, nailing ko, sige ang hungit ni Sarah, nasirip ko sa CCTV, nailing ko, nagkaon. Kambang si Jenny, dyan sa, grabe ang kaon. Sarang bandyadong maluto, so na, binugtak sa balunan. Diyo, ano na, dahil man na-develop pa di, dahil man na-develop, o sige, tapunan taon. Nata po taday ako pigirigla ay salbata na iba man ini madali lang. Nata po taday ako pigirigla, duda ko po bados ako maanom ng bulan na. Ang edad ko 59 na tabi, pahagad man tabi advice. Maka po nang itulugan ka sa nang pigirigla ka pa. Dahil ka na, latosonta ka na. Di ka naman po riglon. 59 ka na? Kama na. Paano ka man kan magbados na 59 ka na? Unless na big milagrohan ka. Di ba? Arog kan so nasa Bible baga? Oh. Pero, siling mo, sa edad mong 59, di ka, normal po na, di ka naman reglaon. Sarawayon man ini man na text eh. Ka talaga, 59 ka na, reglaon ka pa. Dahil naman po yan, mina-stop yan, mga 50 gayod, 52, 53. Nagupo ng menopausal period kang babae, mga 45, 50 hanggang mga 55. Di ba? Kaya yan, pag yan napundo na ang ang pagregla mo, kuha na yan, yun ang pig-apod kan dry season. El Nino phenomenon. Yan naman ang problema kan mga girl. Sa mo man na mga lalaki man, pag tuminungtong naman ng mga 60, 70, 80, may problema na. Takwa na po kayan, andropause. Andropause, tabi. Ang ito sa medical term sa local term tabi nga pud kan menopause. Pigtulak po na refrigerator, katri na piguyod wara. Kumusta ang low pressure po? Tapo lang tang Pag-asa, roll up door, mali talaga. At isipon nindo tabi, so sarong bloke na yellow na pig-usol, sabi ni Manay Kasabago. Ang ugod tabi duman, nakaumagi duman, na nakapareho duman. Ako nata, hapoton tatulos ang pigpalis na yellow sa baso, sala. Sala. Kuha na lang, tapos na ang mahiwagang tanugta. 2 minutes na lang, tapos na po. At nag-ring lang ang Pag-asa. Tapotunta lang kung itong, hello? Hello. Good afternoon po. Yes po, si Jaime Gordon. Sir Jim? Yes po. Si Henry po, bossing. Henry Hey, M. Amigo. Yes po. Opo, mahapot lang ako pare. Kung na-develop so low pressure da sa pagiging ng sarong tropical depression? Tiga halata po so issue